Thank you. I don't want to take everybody's time, but one very quick last question. This so-called veiling or so-called forgetting is an act of volition it's an act of volition of the consciousness? Entonces este acto de olvidarse de sí misma es un acto de voluntad de la conciencia. We can't really attribute volition to consciousness. No podemos atribuir la voluntad a la conciencia. Because once volition has appeared, it is already mind. Porque cuando la voluntad ha aparecido ya es mente, ya es mente. Okay, I'm going to go back to the screen and the movie metaphor. Voy a volver a la metáfora de la pantalla y la película. Where the screen is awareness. No, keep it. The screen is awareness, and mind, thinking, feeling, sensing, and perceiving, is the movie. Donde la conciencia es la pantalla y la mente es pensamientos, pensar, sentir y percibir es la película. So mind, thinking, sensing and perceiving, mind is the activity of consciousness. La mente, es decir, pensar, sentir y percibir, es la actividad de la conciencia. As soon as there is volition, that would be mind. Así que en el momento en que hay voluntad, eso sería mente. So we cannot say that volition is... We cannot say that consciousness is doing the choosing, and yet all choice is made out of consciousness. Así que no podemos decir que la conciencia está eligiendo y al mismo tiempo todo el elegir está hecho de conciencia. If you are watching a movie, if you're watching El Clásico. Si estás viendo una película, El Clásico creo que ha dicho. So the game is taking place on the TV. El partido está ocurriendo en la televisión. We cannot say that the screen is playing the game. No podemos decir que la pantalla está jugando el partido. At the same time, all there is to the game is the screen. Y al mismo tiempo, so todo lo que hay del partido es la pantalla. We can't say that consciousness has volition. It is prior to volition. No podemos decir que la conciencia tiene voluntad, es previa a la voluntad. And yet at the same time, all there is to volition is consciousness. Y al mismo tiempo, todo lo que es voluntad es conciencia. Todo lo que la voluntad es conciencia. So, hence it says in the Bhagavad Gita, Brahman moves without moving. That's what it means. Por eso dice en el Bhagavad Gita, Brahman se mueve sin... Brahman moves without moving. Brahma se mueve sin moverse. When you're watching El Clásico, all the players seem to be moving, but is the screen moving? Cuando estás viendo el partido, todos los jugadores se están moviendo, pero se está moviendo la pantalla. All there is to the moving players is the motionless screen. Todo lo que hay en el moverse de los jugadores es la pantalla que no se mueve. All there is to the movement of mind or experience is motionless consciousness. Todo lo que hay en el movimiento de la mente es la conciencia. Don't try to understand that with your mind. No intentes entender esto con tu mente. But then there's a leap from consciousness to manifestation. Entonces hay un salto de la conciencia a la manifestación. Do you mean to say we should always live in that knowledge that we cannot know that leap? Yes, exactly. ¿Quieres decir que siempre debemos vivir en el conocer de we should live in the what? In the knowing? That we can never know that leap from awareness to manifestation. Yes, yes. Que debemos vivir no en el Yeah. sabiendo que nunca podemos conocer ese salto de la conciencia a la manifestación. Exactly. It's why they say in the tradition that creation is causeless.
Sí, por eso dicen en las tradiciones que la creación no tiene causa. Because we're trying to make a connection between the finite and the infinite. Porque estamos intentando conectar lo finito con lo infinito. In other words, the finite mind is trying to bring the infinite within its own limitations. It's trying to make the infinite obey its own finite laws. En otras palabras, la mente finita está intentando que la conciencia infinita obedezca sus propias leyes, está intentando traer lo infinito a lo finito. And that's not possible. Y eso no es posible. So the best we can say is creation is causeless. Así que lo mejor que podemos decir es que la creación no tiene causa.